Bafethu azini bafethu umoya wami awukho right neso suvele waphuka mfethu yabo nje yawe wenza ngakhona mfethu bengingazi wenza kanje yabo kuba ngizanga bafethu yabo angeke ngize ngithi mhlambe bengi proud ngithi mhlambe content engcono mhlambe like ngizothi ngiyiveza kubantu even naye mhlambe yabo yazi indlela ngiphoxeke ngaba bafethu angazi mina ngimjolele mfethu 5 months yabo I cheat 5 months I cheat wona lo 5 months ungamthemba kanjani because mina manginayo mfethu azini bafethu 5 months ayisana samazwa ngiphoxezwa ngidisappointed lezo ngidisappoint yazi kuthini yabo indlela like engakhona yabo indlela like engakho ngiyavevezela yazi kube useduze kwami angazi bekuzokwenzakalani wezo angazi like yazini 5 months is too yazini bafethu angazi bekuzokwenza angazi bekuzokwenza yazini uyazi kungani wenza lento kungani why kufanele wenza kanje kungani kuyona yonke into yona phezulu kwakho konke sengikwenzela khona phezulu yazini no like yo Yasithando sami yazi yazi wena awuyena umuntu wena wezwa awu like awutshengisa ukuba umuntu lalela awutshengisa wena ubo lalela and I'm sure you have done a lot for this woman yazi bafethu ngavele like yazi Sano sami shosho uwe lo ngenza kanje uinveste kakhulu for sure okay ke lo sebongo wakuphi sebongo was a KZN. Yes, my love. Akukho ngcono Sithando sami ofisa ukungitshela khona. Wangiduduza umoya. Usafuna ucweka naye. Ngiyaxolisa ngoba ngizokhuluma soba ngingizwa yonke into. Yazi Sithando sami. Angazi ngizothini wezwa. But indlela wenza ngayo ne uyangijwayela wezwa. Wezwa. Uyangijwayela and awutshengisa ngibe umuntu kuwena. Uyazini mina ne sengiyaphuma kwena wezwa. Sengiyaphuma kwena yazi like anga awesome Sithando sami yazini I don't know guys I don't know if I should laugh or I wasn't expecting that